Welcome back. So, pilaknan Happy Republic Day, da·alde January 26, an·chingni Indiani, jeko aganode, da·alde gimik mandean Republic Day-ko maniengamo, an namen nangchongmota. Haida na·simang ma·sima ma·sija, maina an·ching Republic Day-ko mania. Angni jongdrangrangna-mo, da·o jean iani gimin ma·sikuja na·simangna aganatna, an·chingni India 1947-o independence man·a, ba jeko aganode jakgitelko man·amo. Da·ode, bilsi 3-ni andaro an·chingara constitution, ba jeko aganode an·chingni ge·sa administrative mo function, mane Indiako country gita function ka·na gita dingtangmancha ge·sa ia donga. Uko tarina nangan, uko tariak matchotaharo ia salo. Aro uko jeko aganode, mari angen, ia saloni a·bachengata, mane, mari angen, initiate ka·aharo, mane start ka·chengjokro, kattan man·pilchengjok ade. So, iako maniengaro, maina an·ching Indiademo 200 bilsina kingking British-rangni ning·o dongani ja·mano, an·tangari ia a·songko dilna gita bil man·ani, badi angen uko miksonge maniani ong·aro. Unigimin an·chingnade namen important. An·ching bang·batan ma·sia British-rang da·oba donga ong·ode haida an·chingde nokkolrang gita dongna nanggenchim. Mo, maina na·simang, an·ching gimin ma·sia minority-rangde indita bilakade ong·ja. Je biapchiba i·angbo. Ua gitan mo. An·chingni namen badi angen important ro ia salde. Aro kali maniani gimin ong·ja, anga ikoba mingsa aganatgen, bang·bata manderangan bang·a bostuko manienga indiba bisongara uni jeko aganode importance-ko ma·sijaro. Mo, maini gimin manienga, aro mai miksongani donga, uarangko sandiode nambataro. Supposedly Christmas maniode, Christmas-ara 25-an manichengachimma, ma gipin date dongachimma, ua gimikkon sandirikode nambataro. An·chingni, you know, as an individual ba important mo, saksa mande gita, chanchina gitaba mo, nang·ni gisiknaba nambata, bida budina gitaba nama, aro nang·ni general knowledge-naba nama, maina an·ching A·chikrangde da·ode knowledge-de important. Mo, an·ching da·o gipin gimik area-o namengaha da·ode. An·ching politics ong·ja maina, an·chingni rama bidingrangba da·ode nambaengjok, an·chingni jeko aganode, YouTube-kode namaiko agangen, internet-oba gimik area-on an·ching namenga. Gimik dakon da·o ka·sinsin nambatengaro. Unigimin knowledge-ni gitaba, aro an·tangko develop ka·a gitaba, mane Garo Hills mangmangko develop mangmang ka·gija. Mane, ua mangmangkosan develop ka·gija an·ching an·tangtangkoba develop ka·na nangaro. Angni aganani ortode iasaro. Kattarangko kisa bilding bilding dake maina anga da·o chanchi joljolsa na·simangna aganenga jokana, mamungkoba anga see jotade dongja. Ade on the spot aganko mandisa jokana. So, manoba manoba anga maiba katta agana ong·ja jokode kema ka·aiboha. So, da·alde chingade nokode ga·suengjok. Do songenga da·alde. Da·alde do songatenga. 26 January mo iko an·ching mania gita. Mijao an·chingni Meghalaya Day-koba an·ching maniangjokmo. Ukoba uniba bang·a badi angen, miksonganirang bang·a. Uarangkoba an·ching ma·sina nangaro. So, anga ikon mijao chanchiengachimro. An·ching maniade manienga, bang·a bostukon manienga. Indiba uarangni ning·tuaniko, miksonganiko an·ching badite daken ma·sia. Mo, maina da·oni chasongode gimikan uan, gimikan ani uan Americana, gimikan uan maibana, gamer-rangde uan gogregakosan ma·siaia. Nang·ni sports namnikgiparangde uan football, cricket dakarangkosan ma·siaia mo uarangni knowledge-an. Indiba an·chingara an·tangni bidingo, an·tangni jatni bidingo, an·tangni state-ni bidingo baita ma·sia. Ode nam uko chanchiata ong·ode bari angen an·tang jagubogenkon maina bang·a manderangan bang·a bostukon ma·sija. Aro mongsongbate an·chingni jongdrang, nodrang bisongde knowledge dongja maina an·chingan banoba banoba, maiba jeko aganode, maiba maiba area-rangode an·chingde mane bari angen, inditan name dakemna ua bosturangko ning·tue ma·siani komiengaro. Unigimin an·chingba ua an·chingni nodrangna, jongdrangna, ua kattarangko aganatna disa maiba dakemna, mane bari angenko, name dake bisongna skiatna man·jaengaro. So, ianro angni da·alni chanchianidero. Bang·a indita da·alde roanide dongja. Attamchi alamala bike skianggen iasan. Una agrede da·alde indita maikoba special plan-rangde dongja. Alama noko do songatenga ukon cha·emna aramse enjoy ka·e roainok da·alnide. And Basikobarang bachiba ia·jokon na·simangna name vlog tariatengna, indiba da·alde ian alamala na·simangming golpoa joljolsa ia vlog-ko tariatenga mo. So na·simang da·alni vlog-ko ba angni kattarangko alamala knaa ong·ode ka·sapae chanchibo mo, maina namen important. Chanchina nanga, iarangni gimin chanchina nanga ro. Unosa an·chingni a·songde, an·chingni A·chik jatde unosa dal·gen mo. Aro teng·sugipa ong·gen ro. So, ripengrang, iachin alamala bekbeka joljolha, alamala na·simangna ku·pateniako on·aniha. Mo, agrepile anga an·tang mandede seng·ade ong·ja, indiba chanchianirangko alamala share ka·a gitasa na·simangna video-ko tariatenga. So, ripengrang, da·alna de ian, I will see you in the next video. Until then, bye-bye. I know gold is not enough. She's a